ဆလိုက်ကြရအောင်တရားနှလုံးသွင်းကြတရားပဲအယုံပြုကြရှင်ရိုဒမြတ်စွာဘုရားတော်နဲ့2568ခုနှစ်မြန်မာလူယောဟောဘုရားတော်ရဲ့1386ခုနှစ်ဘာဝလာတဲ့6ရက်နေ့ခရစ်တဂရ2024ဩဂုတ်လ10ရက်စနေနေ့မလေးတိုင်းဒေသရေမရဝုဒမြို့နယ်ကျေးဇူးတော်ရှင်အတန္တတဆုမုဂုဆရာတော်ဘုရားကြီးဤမွေးဝါးရာဇာတိမြေဖြစ်သောဥယျာဉ်တော်ကြီးကဥယျာဉ်တော်တရားရိပ်သာကြီးအတွင်၌ရှင်တော်မြတ်ဗုဒ္ဓ၏လူတော်ကြားအရဟန္တတဆုမုဂုဆရာတော်ဘုရားကြီးဤဥပါနိတရားကိုခံယူ၍ဝိညာဉ်တော်တရားဤသာဩဝါဒစရိယဆရာတော်ဘုရားကြီးများနှင့်လေးပင်လေးရမှရှိကြကုန်သောဆရာတော်သာတော်ရှင်မြတ်တို့၏ဘုန်းကြီးခံ၏မေတ္တာရိပ်ဩဝါဒဤသို့ကိုခလုံး၍ယောနယ်လုံးဆိုင်ရာဓမ္မဒန်တိမိုးကြီးဝတ္တနာဤသာအကြောင်းတိုက်ကြီးများဤတိုက်တယ်ဆရာတော်အဂမဟာကမ္မဌာနာစရိယမဟာဓမ္မဂရိကဘုံဆန္နာဤတာတတာပြည်တွင်းမိမသာသနာပြုအကျော်ဓမ္မဒန်တိအဓိပတိမဟာနာယကကျောင်းဆရာတော်ဘုရားဤဩဝါဒကိုခံယူ၍ဆေယတိုင်းတိုင်းဒုတိယစကံဘောတော်ဤဖြစ်မြောက်ရေးအတွက်အောင်သမารိရှင်မိသားစုတို့ဤဥဆောင်မတည်လူတတ်မှုနှင့်အတူဓမ္မဒါနာကုသိုလ်ရှင်တိတိတို့ဤပစ္စယအနုကကိုခံယူကာဝေယဝိသလူငယ်မောင်မယ်ပေါင်းတို့ဤလောအားဒါနာကိုခံယူလျက်ဘောရင်ဝဘကလာနစ်စင်မပြတ်လာတဲ့မပြတ်စီရင်ကျင်းပပြုလို့အတော်89ကြိမ်မြောက်ဓမ္မဒန်တိမောဟိဝတ္တနာနေညာလွတ်တယ်လုံးပင်ဆေရဒုတိယစကံဘွယ်ကြီးဤကိုရဲ့မြောက်သောနေ့ကိုရဲ့မြောက်သောနေ့အပေါ်၌ဘုရားမှုရှိသောသံဃာကုန်၏ယောဂရတိလသမားဤပညာသိက္ခာ3ရက်အချင်းမြတ်ကုန်တို့ကိုအာယုံပြုကာတဏိတာသောမောဒနာအာရတုကလာဩစကတ်လူတန်းညာတိဘာမိရှင်ကုသိုလ်ရှင်ကြီးများကတော့29ရက်ရှိလာ1996ခုနှစ်တဝတခဏချုပ်ငင်းသွားသောဥစိန်ဦး2ရက်တလ2020တဝတခဏချုပ်ငင်းသွားသောဒေါ်ဧဝတုရောက်လျာဌာနတို့မှာဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာသာတို့နုမောဒနာခေါ်ဆိုနိုင်ပါသည်ခြင်းဒေါ်ဆွေစွေဦးဤမိခင်ဖခင်တို့အာယူစု၍ဒေါ်ဤကျူဒေါ်ဆွေစွေဦးကိုရဲလင်းအေမအဲလင်းဟံကိုကျော်ဖြူးနိုင်ဒေါက်တာစုမီမီတားငယ်ကိုနေလင်းဦးမမျက်နူးနီရွှေစင်ဝင်းရှစ်တန်းစဉ်လုပ်ငန်းမိသားစုမန္လေးမြို့မှတရာရှင်နဲ့ညံပြတန်းကတနေ့တာလူတန်းပေါ်ရာတို့ကိုသူရန်စကပူတော်ကြခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီဝါမီရှင်ကုသိုလ်ရှင်များနဲ့တူတယ်ကွာဇဝေယနိကနေဗီတရားစကဝင်တရားအာထုံအွန်လိုင်းဓမ္မသမင်နာယူပူတော်ကြကုန်သောအာလုံးသောစေတော်မြတ်တော်အပေါင်းတို့အားယနေ့ညနေပိုင်းဦးသည်မြတ်ကျေးဇူးဆရာဟောကြားပေးမိတရားတော်ကနေရနာဝကတန်ယုတ်ပါဠိတော်ပဋိစ္စသမုပ္ပါဒခန်းနေသနဝကတယုတ်ပါဠိတော်သစ္စာတန်ယုတ်ပါဠိတော်ဓမ္မသင်္ကနီပါဠိတော်နှင့်မဟာသရိပဒါနသောဝိသုဒ္ဓိမပါဠိအတာရလူကိုစီကံ၏ကျေးဇူးဆောင်ဟောကြားအပ်တော်အိန္ဒြေအင်းအာညီမတရားရအမတ်နှင့်အလုတ်တင်တရားတော်ဒီတရားတော်မြတ်ကြီးကိုနာယူမသားရမပြုတ်မီပါတရားပိုင်ရှင်ဖြစ်တော်မူသောသုံးလောကထွတ်တာသံယုံမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောင်မြတ်ကြီးဤဂုံတော်ကိုအာယုံပြု၍
Alamai lau li ri chi binu moda da dong chen bien Ninya bia bia shiko gu so karo lai jia bong su Namo Tata Bhagavata Arahato Dhamma Dhammo Tata Namo Tata Bhagavata Arahato Dhamma Dhammo Tata Namo Tata Bhagavata Arahato Dhamma Dhammo Tata Hodiyo na jaja duriva Shinomya Buddha Iluracha Randa Dasu Mughu Siyaro Bhyaji E Nyano Ute Mata Bihocha Nayu Madaya Mapshi Lito Jang Siyaro Bhyaji Yita Dikun Romu Gheto Mula Nabiya Linga Sambu Ne Oida Ne Dana Inga Sambu Nukuruku Nyinya Bhyaya Bhyaya Yubha Kudo Bhi Deyavwe Salai Jaya Aung Mula Nebhya Esa Neku Degu Anwa Inga Sanapa Degu Miani Toma Asa Neya Mula Wadongwa ชาติยะละโตอิริยาบถเพียงสิจฉนาโลไทเป็นพอจะละตันตอเตยธรรมะเมียวโกอายุนวะสิมะตวะเปสละนายุมะตะเนยะบาบิอาลองโชคยะบองตุรโกงโนอุนุเสยะตัยไต ကျင်းပါပြုလုပ်အပ်သောတရားစကံဘွေကြီးကိုရမြောက်တော်နှင့်ယနေ့အကြောင်းကျိုးတိုက်ဆိုင်တဲ့အချိန်ခါသမယမှာရှင်တော်မြတ်ဗုဒ္ဓ၏တော်တော်ကြားအရဟံတဒဆုမဟုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးဥမ္မာနေတရားကိုခံယူ၍သူတော်ကောင်းတို့ဦးသိန်းတို့ရဲ့ကျေးဇူးတော်ရှင်ဓမ္မရန်သည်ဒီပရိမာဏကယုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးဩဝါဒနှင့်အညီ ဘုရားမြတ်ကျေးဇူးဆက်ပေးမိတရားဓမ္မမြတ်ကိုသူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ကနားလဲနာနိုင်ကြပါသည်နားလဲအတိုင်းလဲပဲသိနိုင်ကြပါသည်သိတဲ့အတိုင်းလဲပဲခြင်းနိုင်ကြပါသည်ခြင်းတဲ့အတိုင်းလဲပဲသူတော်ကောင်းတို့ဤနားတဲ့တရားခြင်းတဲ့တရားအတုဆဲတရားတို့သည်ဒုက္ခကတိချုပ်ညှိရာဖြစ်တဲ့ မြတ်နိဗ္ဗာန်၏အာဇီတော်ထောက်ပံ့နေဖြစ်ပါသည်လို့ဦးဇေမယရှေးဥပနာမ
Meda adida meda betana bien. Sine de madre mengo sa de yue. Kunle abare. Along. Chen ma chen da swa bien. Tadana piunai javasi. Trono de no. Tearu diamia de wisha with it niyama. ชีวิตมาติเตนติได้แต่ธรรมก็เราอุเซนโนขันธา5บ่เนี่ยเดี๋ยวดิขันธา5ชุกันเตียรี่โกก็ชีวิตมาป่ายมันนั้นติจินบ่พอดิเบิกก็อุเซนโนคู่ห้อมแม่5เฉ็ดจิรออินทรีย์5บ่จิรตริทายะแม่5เฉ็ดบ่เปียเนาะเออตริทาแม่5เฉ็ดสุดาเตียรี่เตียรี่โกชาพูได้เนียเดี๋ยวมิมิเยขันธา5โกญาณติมันเนี่ยไก ตัวอินทรีย์อินอาญญีเปลี่ยนเลยเตย่ายะผู้ยาด้วยหนองนี้ก็ได้อารมณ์ตัวตรัวก็มาเฮ้ยแต่ยังไม่รู้ซึ้งอินทรีย์อินอาญญีอ๋อจุษาย่ะมั้ยเดี๋ยวมณีก็ပြောก็ได้อินทรีย์สระก็တော့ตัวอจีอเกอซูย่ะเตเนี่ยเป็นพิเศษเมเนตูเลยแต่ยังอุซึ้งอินทรีย์อินอาญญีอ๋อตระหนะปัญญาญีญ่ออ๋อจุษาย่ะมั้ย เออဒီဘက်ကဝိရိယနဲ့တမာတိကိုလည်းညီညွတ်အောင်ကြိုးစားရမယ်အဲ့လိုကြိုးစားတဲ့နေရာမှာတရောင်းတို့ဘာကပြန်ထိမ့်ပြီဆိုရင်တတိကပြန်ထိမ့်ပြီတမာပြန်ထိမ့်ပြီရလဲတတိပြန်ထိမ့်ပြီအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဦးဇင်းတို့သရဝုတော့တတ်ထိန်တရေလို့တောင်းတယ်အဲ့ဒီဘက်ကပညာကြောတော့ပညာတရေနောက်ဦးဇင်းတို့ဒီဘက်ကကြောတော့ဦးဇင်းတို့ဝိရိယနဲ့တမာတိကြောဝိရိရှင်တရေပေါ့ ဟောဒီဘက်ကဦးဇင်းတို့တမ္မာထိန်တရေဒါအင်္ဒြေအင်အားညီအောင်ကြိုးစားရမယ်တရားရှိရှိတော့တရားတို့တရားမြတ်တွေကိုရှာဖွေသွားတဲ့အရိယာဤတွေကလည်းပဲဆရာသမားဤတွေတမ္မာချင်းကပြီးတော့အင်္ဒြေအင်အားညီအောင်ကြိုးစားရတယ်။အဲ့လိုပဲဒါတော့ကိုယ်နဲ့သက်ဆိုင်သွားပြီးယောဂီနဲ့သက်ဆိုင်သွားပြီဆရာသမားတွေကတော့နိဗ္ဗာန်လမ်းပြ Magandi, Perovayugo, Buddha, Dia Pide, Kajaro, Magandi, Meduro, Ona, Sika, Onque. To Ona Sika di Maduro, Oni, Chendone, Dia Damago, Menalem. Dio Sika, Onele, Miaduno, Mia Diagule, Naonque, Tatia Damago, Biana Kaine. Hera Nayonele, Mima Bidi, Ugue, Leo Swachin, O Pachionele. เดี๋ยวเตียนายุเนี่ยไม่เอานาเรตั้งติติเรตั้งจิ้นสรแล้วถ้าပြောတာเนาะเออแล้วเจ้าที่อินทรีย์5บาสรแล้วเว้ยถ้าโยคีတွေကမိမိကိုယ်၌ဒါလေးတွေကိုနားလည်အောင်ကြိုးစားပြီးတော့ပြန်ညှိတာပေါ့ဒါတရားတွေလွန်ခဲ့ပြန်ရင်လည်းတရားမရနိုင်ဘူးဒါတရားမပပြမှုဆိုရင်လည်းဒီတရားပဲရောက်လာဖို့ရအကြောင်းတရားလည်းရှိမှာမဟုတ်ဘူးဘာကြောင့်တတ်တဲ့ဥပ္ပန္နိတရားဌာနတိတိဆိုတဲ့အတိုင်းပဲဌာနတိတာသမတဝိပဿနာဆို
ဒါကြောင့်မလို့ဦးဇင်းတို့ သရတရားက तुम ပါပြန်ရင်လည်းမရပြန်ဘူး ဒါပေမဲ့ သရတရား နုံကဲနေပြန်ရင်လည်းတရားရောက်ဝင်မလဲ ကျော သရတော့အကောင်းနေ ပညာကနေတယ် ဒါမင်းရဲ့ဦးဇင်းတို့ဝက်ကလေးရန်တော်က ဒီနှစ်ခုညီဖို့ရအတွက် ဘုရားကကြောင်းတော်နေနေတော့ပေးရတယ် နောက်ဘုရားကိုယ်တော်တိုင်ဓမ္မပတ္တိ မံပတ္တိ မင်းတရားဝင်မြန်မှာဘုရားဝင်မြန်မှာကွယ် တရားပြေးပြရတာ နောက်ကြည့်လိုက်တဲ့ဦးဇင်းတို့မန္လိကာလို့ဆိုရင်သရတရားကတော့အကောင်းပါတယ်ပညာဉာဏ်ကအားနည်းတယ်ဒါတရားကဘယ်တော့အကောင်းလဲဆိုရင်အလှူဒါနပြုတဲ့အခါမှာလဲတိုင်းပြည်နဲ့ပြန်ပြီးတော့လှူဒါတော်မှသူကနိုင်နေဆိုရင်အတ္တရိတဒါနပိုင်ရှင်ဆိုတဲ့သာသနာသမိုင်းမှာတဝူးတည်းပဲရှိခဲ့တာပဲเนาะဒါပေမဲ့ဦးဇင်းတို့ဒီမန္လိကာရဲ့သမိုင်းရောက်မှာပြန်ကြည့်လိုက်တော့အလှူဒါနကတော့အင်မတန်မှရဲရင်ပါတ
လေသာပေါ့အဲ့တော့လူတရားကိလေသာဆိုဒီရှင်မင်းကြီးမှာတော့ပြီးတော့သူလင်ခဲ့တဲ့လိန်ပြလေးရရှိနေတာအဲ့ဒါတော့ပြီးတော့သုတိတေကြကန်နေဗျာသွားသရိယာသွားသရိယာတော့ဖက်ကနေဆိုပြီးတော့သူတော်အောင်အဲ့ဒီမှာကြည့်ရတော့ပညာဉာဏ်ကမရှိခဲ့ခါကြတော့အဲ့ဒါငရဲကိုသွားပြီးတော့ခုနှစ်ရက်တည်းကြာတယ်ဆိုတော့ပိရိကတော်မှာမတ်တန်းနေသွားတွေ့ရတာနော်ဒါကြောင့်မလို့ဒီနေရာမှာတရောင်းလို့မှတ်ရမှာတော့သရာတော့ရှိပါတယ်ပညာမရှိပြန်ရင်လည်းပဲမလွယ်ပြန်ဘူးဒါကြောင့်သရာနဲ့ပညာညီနေရဘာနဲ့ဘာညီရမှာလဲ
Yang minyak dia sudah jauh juga kongsi hodin mudin mandi mandi cuci mesi. Wiba maja sidin ini ni yang minyak ni le Yesuwa. Kalau orang uzun lo kulo dia lo dia yogi jero. Wiba dana minyak mana map minyak pu minyak bobia. Tapi malu uzun lo di wiba dana minyak sudah menaga. Udah malu uzun dia le malap yogi ni. Wiba dana minyak wiba dana map suraga. Tiada orang uzun lo biar mesin lo. Hari berapa uzun lo kaya kan miao tu, uzi kan miao. Tapi culu madro janda ni. Di kiri tadi itu tuan ini biro peta birapo. Hello di anudia kiri tadi jero logo ramanya makin di demi akala belum peta puro meluai di uno. Hello anudia kiri tadi jero tuan orang uzino thama kain awn ni dia. Tapi orang uzino di kiri tadi kan jero miao miao, taw miao, kusam miao surah si. Hello miao miao surah kadi anudia kiri tadi apa no? Tapi si ni dah ho miao miao, taw miao, kusam miao. Tiada itu kami khusus mesti miri kujero. Namu ya dengar aturan itu ibadat apa nyama dasen, manja punya, mepunya punya, asin si itu namu. Cuda umelula. Tama dana lo ni lo meyau, tama di la Saudi ni lo meyau. Hela tama dalih puan lo, tama dahaga teringa takna be kili tahu ni isi ya. Teringa takna be no. Tiada tama dah panjang ini tu, boleh biasa guru berjaga. Ikuai, ada mereka lawan yang mending dengan he. Bayang leh tu lah, ane zavit dengan arah, ubiya, taka, awi zaga, ucu utarong sihiran, no. Heo, ane zavit dengan arah, ada mereka panjang ini. Tini ya mian ne, daya malu tu no cina, kono mewujudo. Lucian ada, ne cina kat dalam ne. Ne cina ada, sen cina kat dalam ne. Tiari sen cina ada, wibadan a cina kat dalam ne. Wibadan a cina ada, me cina kat dalam ne. Macam nanti, pujian naga talone, pujian nanti, nipen cian naga talone, cian apa nama mule le? Cian apa nama mule? Dalih macam no, lucian naga, nacian naga, sancian naga, wibadan naga, macam naga, pujian naga, nipen cian naga. Tapi memeloga kalau tu orang lucian dah senang ni, biar tu ada pukuli ka, biar aku biar melikaru. Hei, dah dalam ni biar tu ada kerja tu orang nausung maji lo bawa ni wenji mana, duka ya orang. Hei, dah lucian ada, nacian naga dalon ni, nacian ada tu orang sancian naga dalon aku, sancian ada wibad nacian, macian ada pujian, ni pancian. Hei, dah cian aje, desinya desinya, dalamu ya duka. Hei, macam lo wibad nacian naru. Macam naro, pujian naro, ni macam naro, ya bos naro. Indri ini ma, biar baik le. Indri ini ma. Tuah indri ini dia melayan muno. Tuah siwa ini malah udah nuti cina pun mule. Tuah dia bani ni biar kerabu no. Hei, rajang alun tu duduk orang mian kuiya dana ma. Cilak dia kerja duduk no. Terane punya ni nyu ang cuza ya me. Hello, darahnya punya niu busur. Jika tadi ni teh biar, panen teh biar mana? Ya, dari itu, uria say punya neji. Jawab baik le. Dari itu, uria say punya ne. Tengok saya lihat ni, dari itu biva, mian biar le. No, hello, rajang tu orang tu, diubah dengan acan, nasin, macan, nasin, puja, nasin, jero. Di ini ni kan, mian ini luar doa biar. Jadi ini dia menyiapkan lebih air buku juga. Dia jauh ya tu, amiai naun ni terdahulu, no. Jadi orang di mawak lihat orang mana ya madilah mati itu, datang objek itu, no. Kalau ini sila jadi baga uria ne tamati, paile. Jadi uria ne tamari kata uria ni longkai menyiapkan le, dia amiai naun ni. Tak alok pun mah tuan tu ada, no? Dahyo dahyo alung nesat tuan ni. Tiada uria ni nongen ni biang ni, di uria nongen ni dia pukuga. Tiada ya bo naun ni dat. Tapi mesti uria masih biang ni lewe tuan pindu ni lah, ubi, no? Uria masih biang musuh ni le, adi pukuga. Hei, dia pukuga biang ni dat deh, uria ni yo ni dat, no? Hei, dah yang melukisin tu. Uria ni, longkai ni biar ini lembah mian biar muda. Yang tua, temari ni biar hiya lah. Panen biar hiya lah.
Ada wuriya tu lah, cuda atom muka. Dah wuriya dia ni longgan ni bi, wuriya ni bi. Dah gugu pihon dimbi. Dah orang seno terisa bima, wuriya sah bima. Ramya ni yogi tu teri biri halipai no. Terisa bima, wuriya sah bima. Lulu dek sama dah. Kau mieran terisa, terisa bima, wuriya sah bima. Terisa tu lah di tadiu tengkai ni. Terisa bima, dah wuriya sah bima dah wuriya ni tamati. Tahu biar biro ni pira. Hela uria ni longe biro cua uria longe ni macam biar luen ni betul. Sedih biar luen lah. Ha ngah, lom eh uria ni long dua biar ni mian biar, no? Jauh uria mabah biar ni le mian biar. Tuh riba kat temari ya tu, temari long itu ngai mii de betul ada deh. Temari. Ingai tak? Temari longe. Temari long no ngai mii dah ada. Sekarang dia tiada sahaja dia ide yogi ulah biar aku puno. Tuan itu ah tu tu manida ni maha anga uria ni loni ni dure, temari ni loni ni dure. Tuan dah dia uria kan mesti ni mesti kaga shumai shumai ni piade piasa piade tuan. Kuala eh dia kan ngale dia apa mah angsa bilolol pare. Eh dia kan piade dia shumai ni tuan jangan ni piade dia mieni ni, timur dia piade aku tu mieni aku. Hello, siapa tu ngai tu? Tu amu amu ya piat ni. Hello, balik tu. Tamari longkai ni. Ini dia yang ni yang tu. Tahu dia ni pada video tu seno. Tiada lada kau seno dona mati tu lah sih. Tiada dona mati sudah kau seno dana naro day cium video wele ana. Wele sudah le beramat. Tengah wujud ni kalau tu mibar ya dah ya, mubah ni dah ye, dah ye kena buat mungkin dunia babi. Yang buat sudah sungguh sahaja penegakan bahu jenam babi. Tiada dahaga teri dah kuai umah yang wujud sudah ga. Tiada tahun ini tahun yang baru sudah malu ilujen buyar ya bulujen iya. Tiada dulu sungguh tua ya tua ya tua ya sudah kaji dah belau ber, usung abu ribe long long. Dah dia kata usen tu. Masalah dah tengah hari sini, ujian udah lari itu ya. Tua tua dia khamah di bawah sungai, no tua lagi dah. Tua dia khamah, cang yau dia kaya dari ego mi. Dia ilmu alim masaji mulolum yau sara, pembiaya dah biar biar no. Tanya loga mah ujian tu, di ujian tu sah dim biro. Malay yau dia sini masa malay ka tengah benda le boleh sini no. Kalau di bawah merat tengah romi mah yau punya. Hello, ujian tu sungai tua lagi sudah. Ujian tu air orang tu. Sada bawa sura, ada pengisi dia lara. Sada bawa tu ingat tim ni nau no. Sada sura mana ko sodo tar. Dah sura ada dombiya. Mabilu meyauli no. Hei ada bawa sura pengelang dua hari. Bawa bayi le. Pengelang dua sura kau ingat yang mati ma sungai jisah juga living dia kat lara pun kau dia pengelang dua korab no. Oh, tambah tarik India ini untuk cara mahu guna. Eh, lama solan ni ada lele bila dua hari ada pengelang dua hari. Wah sura wawal ni ni pengbiar hari. Tama dini dah saja ni mahu biar ada sada bawa tu ada lara. Sodo tarik dombi dia. Eh, ada pengelang dua dia wawal ni pengbiar. Di mana we yogi ni le sada sodo tarik bila ha dombi ada ni mula utah. Tengah, eh ada gua mah sana yau tu ini nak kau biar dong. Hello, no. Hello, sih ni nong ni dah sen ni dah tua dah papiya, no. Hello, sodo dah le le, dombi le le. Sih ni usen lo di, yang lo usen lo ye dah di mazan. Dia sen ni cina tu accha bi le. Dia dada cina le usen lo caga bi le. Kula usen lo dia dada cina bi le. Dia sen ni cina accha ma bi le. Dia lo dia sen ma dia le accha bi dah le sih le kahaja lo, no. Hello, tua le kahaja lo usen lo yogi dia tu cangjo lau sih le mugo ma. Hello, ni hari mati ada ni ada ni kerja tu. Tapi orang jodoh di sini kerja tu, najis yang naik wah sura, bapa macam jalan. Hello, ni dia beli kerja kontan si beli sen dua ni. Sen dua ni kerja, hari ni kono yogi sen beli, nausong apa dia awasi dia. Dua ni, tu mian dia alam sen beli, nausong macam sen ya, saun ni leh ya, no. Mereka siapa luar sen beli naik, tu sen ni je, tu lansia orang ni tu. Saun ni ada tanya biar kau biar. Dahane betul mah, kongom menaruh faham ini dia, keliru ini dia, dahaga tiada
တက်တဲ့တန်ချောင်းလားဆင်းတဲ့တန်ချောင်းလားဒီတော့တန်ချောင်းတွေကောက်တော့မကွဲတော့ဘူးနော်ဒီလေတဲ့လွယ်တော့မလို့ဒီမှာလည်းပဲတော်တော်ကိုဒါကျူးကျူးဆာဆာနဲ့ပြည့်ရတာတော်တော်နော်ဟုတ်ပြီဒါလည်းပဲတော်တော်ကျူးစားပြီးတော့ထိုင်ရမှာပေါ့ဗျာနော်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ဒီမှာတရားရှုမှတ်တယ်တရားထိုင်တယ်တရားဘာဝနာပွားများတယ်ဒါတော့တော်တော်ဦးဇင်းတို့ဒီတော့ကျူးစားရမှာပဲဝိရိယထည့်ပေးရမှာနော်ဟာဒီဘက်ကဦးဇင်းတို့ကဒီနေ့ကတရားဟောတော့ဟောဝိရိယတွေလွန်လိမ့်မယ်နော်ပြောတဲ့ခါကျတော့ရှော့လည်းမသွားနိုင်အောင်နော်ဒါဝိရိယလုံတော့ပြန့်လွင့်တယ်နော်ဒါဒီဘက်ကဝိရိယနဲ့တမာတိအဲ့တော့သောဏမတိကိုသူ့မိတွေကပြောတယ်ဒါရဲ့မဝက်ပါနဲ့ရဟန်းဘဝဆိုတာအမြဲတမ်းကျန်တမ်းပါတယ်ခဏကလည်းစီရတာမို့နေပူပူမိုးရွာရွာဆွမ်းငံကထွက်ရတယ်ကွဒါရဲ့ခန္ဓာကိုအမြဲတမ်းနှုတ်ထွက်နေတာဒါရောသောဏကဘလောက်တော့နှူးညံ့လဲဆိုရင်သူ့ရဲ့ဒီခြေဘွားတွေကဒီမှုန်းညင်းလေးတွေပေါက်နေတာတဲ့မှုန်းညင်းလေးတွေနော်အဲ့ဒါနောက်ကကျန်းနေတဲ့ကျန်းတာတွေတစ်ခုလောက်နဲ့ထိမိပြီဆိုရင်သူကမသွေးကြည်တောင်ဥတယ်တဲ့ခန္ဓာကအဲ့လောက်ဒီနူးညံ့တာဒါကြောင့်မလို့လို့ဦးဇင်းတို့ဒီမှာလာပြီဆိုရင်ဥပ္ပဝါလာပင့်ရတာခြေဝါတော့နူးနူးသွေးကြည်ဥမှာဆိုလို့ဥလိဒါကြီးရတယ်တော့ကဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့မှာဒါလမ်းလျှောက်တဲ့ခါမှာရှင်သောဏတို့ဆိုရင်ဒီနည်းနည်းလေးကျန်းလိုက်တာနဲ့ဖြစ်တာပေါ့ဒါပေမဲ့လည်းပဲသူကသာသနာပောင်ကိုဝင်တဲ့ခါကျမိဘတွေကဒေါလျှောက်တားတာကိုမရဘူးတားတော့သာသနာပောင်ဝင်မှာပဲဝေပြီးတော့လေသူကဒီတိုင်းမနေဘူးတရားတွေကျူတာအထုတ်လိုက်တာစိညာကမ္မထံပေါ့နော်ကျောင်းရှိမှာစိညာကမ္မနာဘလောက်တောင်ရှုမှတ်ပြီးတော့ဝိရိယတက်တင်ပြီးတော့အလုပ်လုပ်လဲဆိုရင်အဲ့တော့ခြေဘွားကနေသူ့တွေတပေါက်ပေါက်ကြာတယ်ဒါတောင်ရှင်မြတ်ကဝေရဏဝိခံပတ္တဝါဝေရဏကိုခွာပြီးတော့ဒီတရားဓမ္မကိုပဲနှလုံးသွင်းပြီးတော့ဖြစ်ပျက်ကိုကြည့်တာပေါ့နော်တရားဝေရဏကြောတယ်ဝိညာဉ်ကြောတယ်ဆိုတာဒီဖြစ်ပျက်ကိုပဲမြင်အောင်ကြည့်တာကိုပြောတာနော်အဲ့တော့ဝေဒနာရဲ့သဘောတရားကြည့်လိုက်တော့ဆရာတော်ဘုရားကြီးမိန့်တာကိုဝေဒနာတွေ့ရမှာမဟုတ်ပါဘူးကွာတဲ့အနိစ္စတွေ့ရမှာပါပဲဝေဒနာအနိစ္စတရားတွေမှာနော်ပြောတော့တာဝေဒနာကြည့်လိုက်တော့အနိစ္စဘူးဗျာတရားငါ့မှာနာရလိချင်းငါ့မှာကျင်ရလိချင်းငါ့မှာအောင့်ရလိချင်းငါ့မှာကဲ့ရလိချင်းဆိုတော့ဒီဝေဒနာကိုမကြည့်ဘဲတော့ဖြစ်ပျက်ကိုပဲအောင်ပြုနေတာတရားမလို့စင်းလို့ဝေဒနာခန်းနေကြတော့ဒီနာတိုင်းစိုက်ကြည့်ရမှာမဟုတ်ဘူးပြောင်းလဲနေတဲ့သဘောတရားတွေကိုကြည့်ရမယ်မှန်ပါဗျာကျင်နာရေးစိုက်ကြည့်ရမှာမို့ပြောင်းလဲတဲ့သဘောတရားကိုကြည့်ရမယ်။အောင့်နာရေးစိုက်ကြည့်ရမှာပြောင်းလဲတဲ့သဘောတရားကိုကြည့်ရမှာ။အဲဒီဘက်ကနာတာကဒုက္ခဝေဒနာပြောင်းလဲတဲ့သဘောတရားတွေကိုကြည့်လိုက်နေတာကဒုက္ခသစ္စာ။ကျင်နာကဒုက္ခဝေဒနာ။အဲ့တော့ကျင်မုံချင်းမတူပြောင်းလဲတဲ့သဘောတရားတွေကိုတွေ့နေတာကဒုက္ခသစ္စာ။အဲဒုက္ခသစ္စာကိုမြင်အောင်ကြည့်ဆိုအဲ့ဒါပြောတာမယ်နော်။မှနာတယ်ဘာကြောင့်ဝေဒနာရှိလို့ဝေဒနာတွေ့နေတဲ့ရင်တမထပဲရှိသေးတာ။ဝေဒနာရဲ့ဖြစ်ပျက်ကိုတွေ့လိုက်မှဝိပဿနာ။ဥမာသရောင်းလို့ဆိုရင်တော့နာလိုက်တာနာလိုက်တာနာလိုက်တာဒါဒုက္ခဝေဒနာဒုက္ခဝေဒနာတွေ့တာပဲနော်။နာတာကမင်းလည်းမဟုတ်ဘူးငါလည်းမဟုတ်ဘူးပုဂ္ဂိုလ်လည်းမဟုတ်တတ္တဝလည်းမဟုတ်တော့ဒါဒုက္ခဝေဒနာပဲ။ကျင်နာလည်းမင်းလည်းမဟုတ်ဘူးငါလည်းမဟုတ်ပုဂ္ဂိုလ်လည်းမဟုတ်တတ္တဝလည်းမဟုတ်ဘူးဒါအတိညာနဲ့တက္ကတိကိုခွာပေါ်နေ။ဘောဒါဒုက္ခဝေဒနာလေးပါလားဒုက္ခဝေဒနာလို့သိကြတဲ့ဒီတက္ကာရီကိုခွာနေတာမှန်ပါဗျအဲ့တော့ဒုက္ခဝေဒနာလေးကရှိဝေဒနာနဲ့နောက်ဝေဒနာမတူပါလားမတူပါလားရှိဝေဒနာချုပ်နောက်ဝေဒနာစားတို့ရှိဝေဒနာချုပ်တာကိုတွေ့တဲ့ခါကျတော့ဟောဒီဘက်ကတသရာတိတိစင်တာပေါ့နောက်ဝေဒနာစားတို့တာတွေ့တော့ဥစ္စေတာတိတိစင်တာပဲကိုယ်တိုင်းမြင်ကိုယ်တိုင်းတွေ့တော့တန်တရာကင်းနေတဲ့ဝေဒနာရဲ့သဘောတူသွားပေါ့ဗျာနော်ဒါတော့နာတာဤအာယုံပြုရမှာလားပြောင်းလဲတာအာယုံပြုရမှာလားဒါတော့ထင်ရှားအောင်ပြောင်းလဲအောင်ပြောတယ်ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ရှေ့သဘောနဲ့နောက်သဘောမတူပေါ်ပြောပါလေရှေ့သဘောနဲ့နောက်သဘောပြန်ပြောအောင်မယ်တော်တော်ရှေ့သဘောနဲ့နောက်သဘောကဲနာတာကဘာဝေဒနာဒုက္ခဝေဒနာပြောပြောနာရာဘာဝေနာဟဲ့ဒါနာရာဤတွေ့ရဆိုရင်ဘာဝေနာတွေ့တာဒုက္ခဝေဒနာဟဲ့နာရာကမင်းလည်းမဟုတ်ဘူးငါလည်းမဟုတ်ဘူးပုဂ္ဂိုလ်လည်းမဟုတ်ဘူးတတ္တဝဩဒါဒုက္ခဝေဒနာပဲညာတပရိညာခန္ဓာကဒါတွေသင်ရတာဒေရှုမတ်တဲ့ခါကျတော့လေကိုကနှလုံးသွင်းမှမနေချင်းနဲ့ဩဒါဒုက္ခဝေဒနာပဲဒါဒုက္ခဝေဒနာပဲလို့သိကြတဲ့ကတက္ကဒိဋ္ဌိကိုသိဉာဏ်နဲ့ခွာနေတာ
Ada juga wina lihat si dua bocah bi, nado bocah satu dua bala. Tak ingin urut nama bu, nau urut na. Tak ingin urut nama bu, nau urut na. Tak ingin nama bu, nau cina. Tak ingin dua nama bu, nau dua. Ada tak ingin dua nama bu sugeri ada cuba dia tu tiro, tetapi dia tu kuat ni lah. Tak nau dua belu satu dua dia tu, usia dia tu kuat ni lah. Tapi yang saya rasa mana lakukan apa ni le? Duka wira na ne, duka desa ne, tu apa yang ni? Elah, di sini orang tu belajar le, wira na tu ilai dah, ne tu dia kaji lor, tu dia rumah ga, dia Thailand kaji lor, tu dia wira na kong tua bi piar, wira na kong tua bi piar, tapi ne orang tu sah dini awak dah serat tua siap le. Jadi kalau yogi dia lupa ni, dia lupa dia nak kongda bi lupa ni. Paham lupa ni, kuah dia biar unah jinil lah. Tapi lupa dia tu, dia nak kau cene bi. Hei lah, lupa nak kong ni sura tu kat di. Tu kan lupa ni ayat bawah dia aku mati no kong milu tak memahve. Tiada ini amat duka cuy, duka satu ramai. Duka cuy, duka satu. Wira nak kau ini nanti vivo kau ini, wira nak kau ni semua orang ini, no, bayang kan dah si, wira nak si, biar baik le. Tadang tadah lihat dia nanya tu, tuha wina dia nara boh ya. Nana cinya kagak kagak ni dia nara, tuha wina dia nara boh. Hari dia nanya segili cina nara, tom nada wina dia nara boh. Dia naik ni mesin ni lama macam naik pih biso ini, eh dia ni le ayam miao ni musuh, hot dom nanti ni dia nara boh ya, eh dia dekat dekat jero le cilek jero dia ni le onside dekat jero, wanda jilem mau wanda jilem mau, lele jero ubi kan ni dia nara pih, tapi yang kau ni le nyutu melu itu, kan aku le nyutu ni, wira naik le nyutu miba, no, kuah tuka wira naik jero tibi jero, di tuka wira naik jero mesuman naik kau milu tenat eh. Habera, no. Hari itu dia di sini bawa nama mempunyai dia. Hari itu di sini dia di lor pimpin tanah ni sedek duka udah naro. Tiada saja mempunyai bawa dia. Ada ramai. Hari di sini bawa nama mempunyai usaha mempunyai dua. Bayang leh dulu dua duka udah napa mana? Duka udah napa mana leh? Tum tilu. Dah vale sura kerja. Cikgu itu bodi ayat bangun. Nama leh dia dia pernah dada dada, no. Hei, jangan mulut orang uzin dokah nama kita tuha mesin, tuha, tuha mesin, tuha. Hei, tetang tetang lekuna, dah kau layar dia nara ni ma, ayam kali ni ACD be, dah tuha wina ni dia nara be. Hei, dia ni piasa sumia ni piasa dua. Hei, dah di luar ni mana tengah ini lompi thalai, tengah ini langsung ino. Hei, lo bayi le, tuha wira na, dia bayi le. Duka mui, duka, duka mui, duka we si jawa, no. Kulewe cile kaya umma dona, sen dona maga. Namu tu bo, kaimu tu bo, cimu tu bo, amu tu bo liri bo. Tiada dua ada kaya, tuar lo lipsi biar nama aku beci ni lah, ubi, no. Hello, wira naga, ni selai dah, ni secer dia cile do. Tuiri mian tu bawa jalo. Tahu we usin tu biasa guru meji, jauh ni lede. Jaga ada tuan tu lo. Mira bercadang ni nak beli leh kuat, cuma lani shoutera, tu ini ni. Malah biar lulu lulu, sentona, terida tona. Dia ada lah tu sinya kemudian shoute ni awa biar sinya kemudian shoute ni awa. Tahu seno di dalam nama tulu jaya garu di tona sura, metona sura le sihir. Metona sura ada kuda cuma dia yari tu lebe. Di tu senyap kematian, sumber apa? Bayang tu ada yang cina ni, kemana moha ga, pemialan ni. Mialan ni kemana di ingat cina pima sulu, melona ya le di senyap tuan yang kematian mana? Tapi ama usen tu, begini mah baga uria ya mah, ini dah jarang mula. Kura biasa kurang macam ni dah, kurang orang juga, cuma nampula, ini dah baru jalan. No, ada sesi cuma, kuda cuma dia jalan, melona ni, no. Dia dah demi dia sumpah cingu kan ada, ada aku berduka, dan aku juga bido, dia yang juzah tua lah, tadah na tamai mah tuja dia mungkin ni popian, no, eh dah usen tu metona suraga sihir dia, tona teri mai suraga, eh kuar sian tona, betul tidak tona, no, eh dia tidak tona kalau tu semua itu, dia usen aku ramai juga show dia,
那老百姓都知道，现在那要修门的人批八的批呀，一个一个空屋空屋，第二条批下个了，要来了，现在我们都过的过，现在新人个么样多点的呀啦，那老百姓都比较多点的呀，批八的批呀，哎，那现在一现在，老百姓都要比我们过，现在上帝的这边呀，过，转眼几年顶不也啦，那老百姓都要顶不完的批呀。 第二的上帝的看嘛，上啊，就啊，电龙也其他不如别的嘞，怪嘛老话别的吧嘞，别呀，小龙也要不如嘞，嘛老话别，小龙也来呗，古登么的，等大爷不出不出啦，没来往目标，那老别个第二边来的其他也一个都别怪，第二路第二面第二路来都啦，上帝的这边呀。 上午该比到低头来过，没小没点少牛人，电脑也来别的来过，小龙也来呗，大爷的那全部没来过，一个都没小没点呢，现在他妈的呢变一百块，屋里呢他妈的一样的呀呢一百块，这里叫嘛多少呢？新到哪个？屋里呢他妈的个变一的，现在我们也没钱，阿都没钱，老没黑，屋里的龙根路不要个拉比到阿里嘛。 特别呀！他说：“行动那种，还是说有个人就来，都要包的，但哪一包的没消没电力包的，知道不？但那一边来，这产业路也来，故意也不来呢，所以知道吧？哎，那底下是比较，我觉得他妈的里面，阿刚的，老公也来带你的，哎，他看那要别的，别的他妈的没有，都没有漂亮，来比较没漂亮呢。第二，他那呢？ 一点也不细的东西，顾个了，等不到了，等哪一个生了比较久啥不咯？哎，他生了比较久啥不咯？他产业老老累呀那边，哎，他老没老的，爸妈没老的，就说没小没点包皮啊，上牛年包，没小没点包皮啊，大老多比较，有没没亏的喏？老多老啊没低看不呀没，看那别的多的呀就顾个低不呀就包皮喏？哎，他要么老是那后面行动呢，起来就一年里个年年多了。 年年多的看见着，你那吃了个拿来嘞，拿来一塞几了，标了来几了，是吧？拿来那么点，怎么差别稀的？那我们没读标了的，我读来嘛，不要得了。兄弟，要得让着几年哦，那么读完了，没读完了，没读完了，没读完了。 哎，那没读完老师的哦，写的我瞧不，那都我啥读的？写的我瞧不，那都我啥读？读一来，读没，学一来，要没；读一来，读没，要一来，要没。他说看那个不路边没白青的，西面书那个着，孤独我嘛没打乌边喏，他的上级背包，对吧？上级背呢，他看嘛，过边年来的学进来的，边来进来的，他那边我说那木没学来呢的。 第二年嘛，我那看嘛，塞罗比亚个比他那个，第哪里的沃地亚路这边的，没水根啊，哪里的沃地亚里不？没水根啊，哪里的沃地亚里？我咱们读完了，没水根啊，哪里的沃地亚里？水什么？哪里的沃地亚？水比多的干嘛？哪里的沃地亚？都没读，该看呗。表论里的沃不喏。 哎，这来着，你看那些赛季，比如没水根啊，哪里的多？水什么？哪里的多？多的啦，晓得啦。水比多的干嘛？哪里的多的压力？看大爷没读标来的，多的压力的，几百块，六块毛不要啦，喏。哎，所以说，说比较，他又没水来，哪里不满意的？没水也不要啦，毛喏。哎，一点也不离偏僻。他那边看那路来比较。 啊，水井的包来水来，表面的水来，表来水，别的嘛的地来弄来弄。他说：“没看没眼呢，我偏来水，别为了没太那表来弄，进来的啦。都表来的多的呀，我顺便也进来的啦。老奶奶她说：‘你看不着，没别。’老妈没要的，我们那嘛边头来的水呢，看那表来的多的呀，里头水嘛比较，没水跟俺哪里的多，水什么哪里的多，水比多的看嘛，哪里的多的呀里头。” 几百万的，为了那看见了，习惯嘛，都来背下来喏。哎，他要么了，哪里的地里看见了，都看为了哪呢？都看的啥？怪多的，都看为了那说了，拿着钱那开的，奥那不拉表的，都看的啥子那个？拿过你没读表来的，皮皮他妈不表的。
ဖြစ်ပြတ်သမျှ သင်္ခါရ ဒုက္ခသစ္စာမဲ့ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲနော် ကိုယ်လည်းပဲရှင်သွန်းနာကသူက ပြန်ပြီးတော့တမာဒီလေး ပြန်ညှိပေးတယ် ညှက်တယ်လှန်နိုင်လှန်နိုင်ဣရိယာပုတ်တိုင်းပေါ့နော် ဒါကခန္ဓာကတော့နှိမ့်ဆက်နေတဲ့သဘောကတော့ပြတာပေါ့ဗျာ ဒါကသူတော်အောင်လို့စဉ်းလို့ညနေတိုင်းမှာ အဲရှောက်တဲ့ခါမှာအနည်းဆုံး 3ချက်လောက်တော့မိအောင် အဲဒီမှာဆရာတော်ဗျာကပြနေတာနော် ကြွားတယ်လွှဲတယ်ချားတယ် အဲဒီတော့စိတ်ရင်တော့ကြွားခြင်းနဲ့စိတ်ကြောင့်ကြွားရတာလွှဲခြင်းနဲ့စိတ်ကြောင့်လွှဲရတာချားခြင်းနဲ့စိတ်ကြောင့်ချားရတာဒါတော့အင်မတန်နုစိတ်နှုံးသွားပြီအဲ့တော့သုံးချက်လောက်တော့အနည်းဆုံးမိအောင်လုပ်ဒါမှမဟုတ်ယောဂီအတိတ်တွေပါလေဆိုရင်တော့အတ္တမြာကတော့အနည်းဆုံးလောဘတော့မကြည့်နဲ့ကိုကလှမ်းနိုင်လှမ်းနိုင်ပါတော့အဲ့ဒါတော့သူကနှစ်ချက်ပေါ့လှမ်းတယ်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 လှမ
lojin itu boleh lebih biad de, sajin itu boleh le cahbi biad dame. Teh liga lo di bawah uzen lo, oh, karena ma pola le dama dayha, pibya sih gua miang cisu ada apa lah, no, tungci lo tu, ni tu mi ambo, sini yang kami dah. Dalam gua teroli gua agong ni bi, teroli gua singgong ni bi sini no, dah tu ada nusai juda apa biad no, teh malu uzen lo sini yang kami dah. Tuale kamale, dalih ati jahal itu rileta biro. Kau ini aku memang kengan ya pono. Tapi cuma ni ni tuale kajira. Kulebe huma, soga, siendona guria di dinaro. Tamarin ni biar ni lejo. Ini dia yang ni tuale. Ada ini dia yang ni dia kajira. Biar biar senan dia rum dia dia lebi. Apa biar memo? Lejen lega apa biar memo? So ada macam yang apa tuara me. Tapi lah usenu. Shendona ya dia ya pun pernah, no? Nalai kata dah main TV dah buku pernah. Shendona nak kurang macam itu sama. Uria ni, yang ni dia atas jam malu. Tengah dah main, anak yang yang nak pipu, nak ni dah sih deh. Dah leh, no? Tapi orang di ini ini ni ya, Shendona macam macam dah leh luat dah. Oh, Shenduru dah lu jero lewe. Tengah dah main, tengah dah main. Anak yang TV dah dah main, yang nak pipu ya atas ku. Hera ini ni ibu ya luni dia tu jamu lo. Siapa ibu raga lah ni biar ha. Eh cuma yang na pih dia tadi ini ni ni ya. Tuan luar dia suraga yang na mepih macam mana dia luar tau no. Ya di bawah jila ni siapa nak guru mian jitu a menel ni ayun dah ini dengan nanti boi ni cembarom. Eh cuma dengan nanti boi tahu ya tu. Tuah di toda mepih ni dia. Dia kata tu, mian-mian sana dia tu dia macam yang cuaca lah, ada leang ini leh sium, ada ini leh sium ni dah, dia ini leh sium dah, leang ni jadi ini apa libalo, amat dri melu punya sium ni dah, ada sium ini kata dia uria ni lo ni dia kata tu, tamari ni apa yang bilam ni yang pilih ni dah, dia ini orang tu ni nak sium ni sium juga, eh ada ngah kenali tu. Yang zaman mah, lelaki yang bimau me, kenali pun, no, soalnya time ni, time biro jatte, ya biro sinyang shumat, hera sinyang amna shumat biro mah, lelaki yang me cini pun, no, le me cini galive, cini ni cini ngat tadi agak ni, ubi, no, hera tadi agak ni, riba, yang zaman mah, le me cini le dek aja do, yang zaman aku baca, kau ni aku ni le me tidi. Lewu ya, biar ni rumah sih dia. Siapa yang iri ya, pola tu rumah hobi. Lele yang ni asal ni, mah hobi yang. Adi ni kuiya cahpo. Ya cian le mahu, le cian le mahu le. Dia tanjeng ada lalu ni apa, no? Lanshau cian le lalu ni bi, sokar ni cekak. Dia adi mah le macam rumah mah be, ni alai daga. Tamari ni ni, hasu ni dua le kaya. Pia adi mah be, pia biar ni mau. Tada ni kita tu tengah daga, enaga. Jana kiga, mian-mian sanzamian kiri bau dua lembah, semasa ini ni ni dua lembah dua jam mulu. Dia ini ni enam ni ma, dia ya ni me, ini ni enam ni biar ini, dia me ya ni. Hei, ratu ramu, oh dulu le, dia semasa ini lembah time me, dah semasa ini tu jadi pokok ini pobi, no, ini ya pun libalun lupa dia ya. Kulit di jawi sufiro, besok leh masalah ini. Kau ni leh gue ni, muh. Ada doa melun ni pernah, no. Wah, wah si macam ni tu jauh mah. Tadah na, tamai mah. Ida orang ngarang yare. Si
Siena Guromiaji. Tadana Mama Iriabo Livalon Lupiro, Tadaga Naganyana Pedale, Shimayi de Bashida. I only do not have a Dirojo, a Shimbona Horadia Nara, Ubia, no, a Shimbona Horadia would not be Roma, the other Yamediana. They only have Yaga Gora Ubia, do say, and to Chuele Mesuraga. They are the Ayara Kamagora Dilube, a Shamia Raveno. เออตัวเรากำมาเบสยันเนี่ยกูว่าเป็นลูกชุดน้ำมันเหมือนสุราคุมามาตีนายมาตีนันเนาะเสียดมารีเดมานี่ยูเมนี่ยูบิดอ่ะลุลุเมติการะกูเลยเป็นอินเดียอินเดียอันยองชูซามะฮอจีเลยดอกเออที่ว่ากันตมารีลอยเลยเวตัวง่ายมีเด็ดเด็ดตมารีลอยเนาะเออตมารีลอยง่ายไหมใครทายเนี่ยขนาดกูเรียกเจนเนี่ยพิบิดดอกเชิงเนี่ยบอลอะไรเปียดตัวอะไรเชิงเนี่ยบอลอะไรเปียดตัวอะไรเชิงเนี่ยบอลอะไรเปียดตัวอะไรเอาเนี่ยบอลอะไร เดี๋ยวยี่มามาพิบเนี่ยขนาดกูเรียกเทียนชาเร่พิบเนี่ยเดี๋ยวมาเราตุยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงนุ่ยเนี่ยพิบเนี่ยเดี๋ยวมาเจอเราช่วยกี้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก็มาตุยได้เลยสิเด็ดเลยเฮ้ยเราช่วยมันช่วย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 ช
ဖြစ်စဖြစ်သွားရှိတဲ့တယ်เนาะရရင်တော့တာဖြစ်တတ်တာပေါ့เนาะကိုစကလေးကတရားစတိုင်းကလေးငါ့တဲ့ယောဂီတော့တာပြောတာမဟုတ်ဘူးเนาะသူကထိုင်ငရေကသူကထိုင်ငရေကသူဟန်ချက်ကိုတခါလေးပြင်ထားရတာပဲဘာလို့လဲဇက်ကိုချိုးချထားရတာမိရောသူကမှန်တယ်ကကြတော့ဦးဇင်းတို့ရှိတယ်ဦးဇင်းတို့ဒီဗိမ္မာန်နေဆိုရင်ဦးဇင်းတို့ကဒီလိုတိုင်ရောက်မလို့ဒါကောင်းတာကြည့်ရောဘာလို့လဲတိုင်နောက်တော့ပြီးတော့မိမက် เนเน่จ๋าละตันเนี่ยถั่วละคอนอกชีวิตดิบาลุดาเลยมึงเตียไถ่นอมมาอะห่าโหจ้ํามาไม่ก้องเนี่ยตะมิ้วบ่เปียดาก็จ้ํามาไอ้ก้องเนี่ยอะคู่อ่ะอุซินโนถ่ายเนี่ยขုံนี่ดิชื่อเลยตัวขုံเปี่ยวเออล่ะชุดเตียวมาก่อขုံนี่ดิตัวดิโลเล่หลุดตาดิว่าถ่ายเล่ดาเนี่ยนอกก็หมี่โลยายตัวอ๋อโดเนาะเออล่ะเตียไถ่ละเลยอุซินโนยอกีดิตื่นอุซินโนอะห่าติ้งค้านอะก่อขုံเนี่ยตัวอ่ะตุ้จีเนาะตามมานอกก็บ่มาบ่าวถ่ายน่ะ
ตัวเราจ้าเลยตัวตุ้มยาเด็กของเดิมตานี่ไอ้เราจิตเราฮัดยกเงียบลุลุของเงียบยาวเลยเบลมาเอาก็ของนี่แท้ถ้าเล็กขนาดกูเอาสิอารมณ์ไรเนี่ยปอนะของนั่นเราดิบยันนี่เนี่ยลิมาอีเด็กกูเข้มบิดอ่ะที่ปอมมาเวอีเดียปอนิมยาสาวปอนไปเอาเลยแต่เราไม่ต้องตัวเซิงยาตัวเลยเราเซิงเราอีตาลิมาเราเนี่ยไล่เลยดิบเบลเลยช่วยกันเลยไทยเนี่ยไทยเนี่ยขามา ไทยโน่ไทยนาเวกเลไทยโน่ไทยมียาวลูกข้าวมันมาทาลุเฮ้ยเราข้ามันมาไทยตอนนั้นก็มีอยู่นะฮะข้าวปูนังกวาดลิ้นตัวเราเนาะตอนนั้นมีอยู่ทั้งเล่มลงเนี่ยตัวเราเนาะอีเดียบุญยิ้มยาสุราปากเอวิดาเดี๋ยวอีเดียบุญมันยิ้มยาเปลี่ยนเลยเดี๋ยวอีเดียบุญน้องนี่เด็ดอับปอบยาเนาะไอ้ยังอุ้งซึ่งโน่คงเนี่ยไทยเลยข้าวมันมาคลีทาบิดอ่ะไทยเนี่ยสึกอารมณ์ไล่ดาวเราเบียร์เนาะไทยเงี้ยกว่านุ่นเจ้าจ้างปอ เดี๋ยวดีว่าก็ตั้งมาดีลงน้องไอ้มีเดียสุดาตัวเราก็รู้สึกว่ามันเบียวหวานเนี่ยถ้าเขาจะรอที่พิจารณาขนาดมันไล่ไหนนะบ่เดี๋ยวดีชิมามากเลยกูรู้มีจีสุยเองดูว่าเตียยาเราว่าจะรู้อุบัติเหตุหลังเส้นทางอุบัติเหตุเขาเรียกว่าไหนตัวตัวเราเป็นที่เกล้าพิบยามีมุ่งส่งปนอ๋อแล้วทำไมดีเด็กวัยเด็กพยายามสิ่งเดียวอยู่ว่าเด็กวัยเราไม่ได้ยาเราไม่ได้ชิมเองแต่เมื่อชิมเองจริงมากก็ต้องง่ายมีเนี่ย พยายามนั่นแหละตรีเบียร์จะได้มากกว่านั้นตรีทาร์โลปุริยาไซโลปุริยาเนี่ยเป็นยังไงนะเฮ้ยเราไงมีเราอุ้งนู้นมากกว่าเราต้องทำมาปะเนี่ยไงมีจังเปียพียงนี่เลยจอดายไงเช่นอะไรเลยลิลันอะไรเลยสิ่งที่กัดไทยเนี่ยยุกัดไทยนั่นแหละที่นั่นไม่ได้เหมือนนั่นแหละเฮ้ยเราว่าเราไม่ได้สิ่งเปียพียงติงยาเนี่ยที่อะไรเปียพียงรู้ว่าสั่นแล้วลงตัวเนี่ยกูอยากได้สั่นยุบไปตรงนี้แล้วบ่เนาะแต่ไอเดียชาวเชียงใต้เขามาเรียกเราทารีรีบีเถอะนะ ว่าสายนี่ตัวเราก็ยุบไปตัวเดียวว่ากูอยากได้วิชาพิเศษในงานในงานวิชาวิญญาณนะตัวมีอะไรเดียร์ที่หนูทำอ๋อเนาะแต่กูว่ากูนี่นี่บีเถอะนะเนาะเฮ้ยเราสายนี่ลงด้วยนะสายลงอย่างเลี้ยงนี่จีเลยเดี๋ยวพอเลี้ยงนี่จีเดียร์ข้ามาเดี๋ยวเราเนี่ยโน้ตจะไปตัวเดี๋ยวเราเนี่ยไม่ไปเปลี่ยนลูกเราพอที่เราไม่เอาตัวเลี้ยงชาวเลยพาเราออกมาเลยเลี้ยงชาวใครนะเนาะเลี้ยงชาวลูกมาไม่เอาอุ้งส่วนเนาะตัวมีหน้าตัวเดียร์ไรเดียร์
lah bisanya kuah, alam yang itu niat dia sangsuai dia.
Palo ama. Tumia niya di tuan bersuai ni nanti ada nak dekong. Hello niya song suai lu ma. Maya aku ha lansia lu lemia, mana ada lu lemia. Ha dani isira. Eh dah kelai doa. Kau ni dia dia ni dia bani tempira. Ha ini mau beli piang ni. Hello, eh di tuan ini lebe. Kelade kelamor. Hello kelamor bama kain miao suai time. Hello, macam ini lah ni, dekua ini lah lo, kua ni ni lih nujian lah itu, thala ni ku elok kali ku pihon lo, tau biola no? Hei, ini nujian ni, nujian apa yang pihon biola lo? Tada lo lo, cuma siapa mau kena kurang maji? Tama diri kan lo ni lo, huri ada pihon tempe biola, ini ni, ni ahi biola, ni dia kajar, oh ni baga pih biola sihir si tanah boh biola, tapi huri ada tama di, tada ni pihnya. Ini ni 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 boleh. Tadi kalau luar le, pudar le mesiu. Tadi ni sa, cuma mabia. Tiap malu seno ibu siapa boleh. Toro tadi toro angkau ni tu kan. Mana itu kan? Tahun sudah biar biar. Nah, ada tu le toro tadi kau ni dah. Nah, ada tadi na biro dah. Uria saya penyanyi cia mabo ya. Ada toro anu di mana? Tiap tadi tadi na dah. Tadi kalau luar le siapa pudar le mesiu. Tadi kalau luar le mesiu, no. Tiada mulu serabi ayu ma biri sama pare. Kami ada biar eh insimari di doma biar eh tadi matalu datat line jadon line doma. Hei, tadi ka matami le syarat deno. Saya no tadi dah ino le syarat biar berubah deno libo. Hei, no kami ada biar dia sekarang biri biar cut doa biar tadi matale buku ada tu mian fna le masih insimari biar kuai mahai ngah malai do. Hei, tadi kami sihur eh tu mian fna jima soda alu le mpih seni le. Tiada tadi ada dua londoan lagi masih luar rasia. Tiada terane punya urian itu mari ini ni ni biru tu orang pilihan sihir sih buka yang usil lu dapat. Tiada ini ni eh ni mak tiaya ni ni ini ni eh mni ni tiaya buat lewa mula. Tiada terane punya urian ni teman. Hei, rau tadinya ni pihon lebih dah ni biru. Ini ni ini yang selle cuda pamiya adu jawab zulu taytun yang ni be. Ini ni ini mati ya ya sura lu dengar romi cikgu. Di rumah sonda taru dunia ko. Alun cengen mama cengen tadami. Ibu a ini kan nabi terukang jalan na. Ria sejiri pinang jawa si